Ó zubok bái, bekkúne biya gorí felo. Ónora bekkúne biya gorí felo. Toi zubok ókkole biya goron, zuboke biya goron na, musolmanor morot biya goron na, añára hoói de sunnot. Swababik hotá, mosuk poigamboror ki? Sunnot. Biya goron ki? Biya goron sunnot diba, tuáñr cántir obostár maze. Cántir obostá mani, tuñí biya no goillé guná hátár maze kiyal diya no za. Foriyar maiyafuain dóri kiyal suk no za. No buzó? Cúndor gorí itminanor sóit tái faro. Ei hátár maze biya goron sunnot de. Zodi tuáñr sob somoi kiyal kiyal dóile, ere mamala bútore bes ostro, niti wa ami kiyal dóile, hotá buzí faijjó na, hátár maze biya goron wajib. Iba hoó de tawakal. Gunát bazibar zodi obostá dóile, añí biya no goillé gunát baziyum. Añí biya no goillé private biya gora foribo, no mate. Endilla zodi obostá hóraf, ami kiyal dóile, buzá zar né? Hátár maze sunnot no táibo, hátár maze biya goron nan wajib ói zaibo, wajib torok goille firi aibo. Sallallahu alaihi wasallam formadde, zena goríye morot, zena goríye maiyafua, oboidho somporko goríye morot, maiyafua, ze somot maze, ze somot maze zena goríbo, Allar nobi formadde, nauzubillah min zalik, dui zonor iman bole córirottú bairi aró matarottú uri uri táibo, zeton burai táibo, eton beimanir maze táibo, nauzubillah. Imamul Ambiya janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hádis córif boyan gorédde ibáre Hozrote Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ye bornona gorér. Hozrote Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ye formadde, Imamul Ambiya bicco nobi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ye formaiye, ó zubokor jomaat ól, ya ma'shara shabab, ó hoiccá ólor dhai, en hoódde ri. Hoiccá ólor dhai, huzure dhak maredde. Hare? Hoiccá ólore, man istata'a minkumul ba'ata. Tuáñra hoiccá ólor bútotti, zubok ólor bútotti, zibattu baator toufik asé, baator cókti asé. Baat mani aijjó no buzó, ibá Arobi cóbdo. Baat hoó de boure neká goríbolla, boure neká goríbolla mohorana dibar takot asé, mohorana asé. Maincór zerfua uggwá tuñí biya goríbolla ene dibo de, mohorana diya no foribo? E mohorana zurai faijjó de manúic, hoiccá fuaindor bútotti. Dui lombor or maze aiccé mohorana diyóre bou uggwá ainnós. Hotá gom gorí buijjó. Bou aní mottor ibáre táibolla gór diya no foribo, háibolla bát diya no foribo, foribolla horos diya no foribo. E neká gorónor fore tor bouwore sompunno jinis ín dibolla, bát faní dibolla, híinore zodi tui toufik zurai faijjó de óile, buzí faijjí né? Ekkán bouwor mohorana dibar zodi tottú takot óiye de óile, dui lombor maze mohorana diyóre neká goillí, neká gorónor fore ibáre bát faní dibolla zodi híinor toufik asé de óile, buzí faijjí né? Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "Falyatazawwaj." Ó zubok bái, enol beggúne biya gorí felo. Order dite. Biya gorí felo. To zubok ólore biya goron, zuboke biya goron na, musolmanor morot biya goron na, añára hoói de sunnot. Swababik hotá, mosuk poigamboror ki? Sunnot. Biya goron ki? No mato. Biya goron sunnot diba, tuáñr cántir obostár maze. Cántir obostá mani, tuñí biya no goillé guná hátár maze kiyal diya no za. Foriyar maiyafuain dóri kiyal suk no za. No buzó? Cúndor gorí itminanor sóit tái faro. Ei hátár maze biya goron sunnot de. Zodi tuáñr sob somoi kiyal ukke ukke dóile, ere mamala bútore de sostro, niti wa ami kiyal zagóile, hotá buzí faijjó na, bazare maiyafuain sáiban dóile, hátár maze biya goron wajib. Ibár hoó de endor tawakal. Gunát bazibar zodi obostá dóile, añí biya no goillé gunát baziyum. Añí biya no goillé private biya gora foribo, no mate. Endilla zodi obostá hóraf, hóraf mikká lage dóile, buzí farir né? Hátár maze sunnot no táibo, hátár maze biya goron nan wajib ói zaibo, wajib torok goillé firi aibo. Sunnot torok goillé firi no há de. Sunnot hoó de ibá torok goillé firi no há, mogor amol goillé foriskar ibá, boccíc fa. Mogor wajib hoó de ibá torok goillé firi há. Buzí faijjí né? Kintu biya no goillé firi dibo. Hare, zibar obostá hóraf mikká óiye, bútore obostá kúb beci cókticali ola mikká óiye, sorof beci badaiyé. No buzón niki hotá? Endilla zuwan ól ki gorí felo? Biya gorí felo. Hone hoó de bái? Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, "Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji." Biya goille diyan faida. Biya goille hon faida bole? Ek nombor or maze biya zodi gorí felo de óile, tuáñr biya goraniye tuáñr sókore mikká goraibo. Kene mikká goraibo? Tuñí zodi biya gorí felaiba, rut gathon baiyóre, maiyafuain saifuain háñçi gile, tuáñr hát diyani no óibo. Kiyá? Rastattú háñçi zadde ibáyo, tui goijjós de górot uggwá, ibar moto ek dóillare bec kom nai. Iba saá no goríbo tottú, no mato. Ibá ká saá foré tottú górot uggwá asé de none, hé, en gorí góror uggwá monot goríyore, ibá rastattú háñçi zadde ibá honikkar ma óibo, honikkar boin óibo, honikkar zi óibo, inka añí saitam. Tóile bos zenottú yó basibo, biya goríle suk zenottú yó basibo. Zenar modde suk zena yó asé, bos zena yó asé. Hotá buzí faijjó né hotá né? E suk zena, zubanor mator zena, átor zena, iín beggún boro boro guná de hétolla. Allar zate pake uzur modde sairgán foroz diyé de. Hoán foroz? Ere diyan foroz, age tinnán foroz matar modde, mukor modde. Ken? Allah formadde, ó imandar manúc ól, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. Ó imandar manúc ól, zara foijjó imanor kolima لا إله إلا الله محمد رسول الله. Imandar manúc ól, tuáñra zetté mazé nomaz foribálla icca goríba, nomaz foribálla ki goríba? Erada goríba. وأنتم محدثون. Uzu sára yó óiba. Nomaz foribálla icca goijjó, tuáñttu ki yó nai? Uzu yó nai. Hé, noile, فاغسلوا وجوهكم. Ek nombor mazé uzu bano, tuáñr ceherare dui félo. Nomaz foribálla age ki dui félo? Cehera zetté mazé duiba, ó sóke sar di ói kekka, no mate. E sókor sar guna zori zaibo ói. Dui nombor mazé hane fún nili diba, han mosa goribar somot hanor mosa, hanor guna zori zaibo ói. Mattile diba fusum fusum gori. Ken asó? Hotá iba. Ente hoila de, zubanor guna zori zaibo, golgola gorile, kuli gorile. Hotá buzí faijjó né? Etolla sorboprotom manúc ólor guna gujjani cúru, hane awaz cúnile, sóke sóbi dekile, no mato há, ekkena gori duiyar mati faille, tin nombor, sair nombor dóitto mone hoó. Hétolla, yar fore Allah formadde, age muk duiyore, tor iín beggún fak gori féla há, dui nombor mazé át ekka ekka musafa goijjile diba dori sali de. No mate, átor guna zori zaibolla, dui nombor mazé át dui féla, fak gori féla átore. Tin nombor mazé, sóke saiyore, hane fúniyore, zubane matiyore, ibar áte musafa tusafa goriyore, ibar loi hotte dolobi, hotte zaiyum, ki loi zaiyum, demage no bafos. No mate, zaga honnor mazé thík goriyum, ki ki niza foribo, hotte doloiyum, har sáte zaiyum, ken gori zaiyum, demage bafos de tolla, demagor mazé guna óiye, matar ottu mosa goriyore, demagor guna fobitro gori féla. Yar fore sair nombor mazé ena tui faisala goriba de, añçi añçi giri diya na, last diya na. To añça iyan fisot to eza tolla, Allah hoódde sair nombor mazé theng diyore, hañçar guna yó fak gori féla, zari féla. Subhanallah. Tóile manúcottu sókor guna óne? Allahu Akbar. Ken óne mani? Buhári Córifor hádis, عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء. Ze hono uggwá Allar banda, musolmanor morotfua ebong maiyafua, hotá buzí faijjó né? Uzu banaibo. Onora nomaz forir somot uzu bano né? Naki uzu sára? No mate? Uggwá bole uzu sára foijjí. Imam sábor górot dhake bole manúic uggwá asé, nomaz no fore. Hár górot dhake? To maincé zano hoó, mane, moulovi sáb, imam sáb, tumi maincóre eto waz goró, tuáñr górot dhake bole kessú banai no faro. Ek haza, ek haza en gore. Tuáñr górot dhake ar dóro manúic, ibare tumi saita buli, hono dari gori no faitta né. Ei hotá no fúni di. Tar imam sáb ar hotá keén goittó no, babu, itara keén gori banaitó no. Hoó de, ya, tui zodi goni, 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 beci no, 40 cán di zodi fañs wokto nomaz tokbir ula ar foti mosjidot zai foille, tor uggwá somma maza mosjid. Ki dibo bole? Goni goni hodi. Tokbir ula loi. Ite foijjó bade nomaz. 40 din fori bade, moulovi sábor hoódde maza mos. Oba, asé ken maza mos? Añí de bole tui bonibolla hoi de. E hámaha maza mos dibolla naki? Hoódde eto añí 40 din uzu sára maijjí de. To bade tui uzu sára 4 din foille, Allah hedayet dibo itare. Uzu sára fore naki no fore? Te maza mos nomaz sujud diba. Ite de Allah ladi dibolla hoitto buli, uzu nuzu gori bala gori, maza mos ar no huzi tui te, Allah Allah fole zaito buli. Hotá buzá faijjó né no faijjó né? Hétolla uzu banai foriba naki uzu sára mariba? Accá. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Man tawaddaa", ze hono kiya uzu banaibo, "fa ahsanal wudu'a", uzure bála moto banaibo. Te huzur alaihissalam zette uzure bála moto hoiye, tóile uzure bála moto no dóggo uzu táibo. Noile bála moto gori kiyá banaito fare? E bála moto uzu bana honna, bála moto uzu bana óilde coriyotor maze ze jinis duito hoiye tinnan jinis, muk, hát, no mate, theng. Inore tinbar, tinbar gori duwan, duwa fore de inore matá mosé goron nan, uzur maze sair bágor ek bák foroz de. Ho bágor ek bák? Matá fura sá beggúa zodi mosé goijjé de óile, iba uzu foripurno bála óibo, bála uzu óibo. Sunnot adai óibo. Ene foroz adai óile matá muntu sair bák gori ek bák gorile foroz adai óibo. Uzu ói zaibo. Mogor fura sá gori gorile uzu bála óibo. No mate, ekkán faiyó né? Tinbar, tinbar duile, matare ful bafe mosé goille, uzu ki óiye? Bála óiye. Ar uggwá manúic uzu banaiye, nakor maze faní diye, golgolaiye goijje, Ar zone no de, nakot faní no de, golgolai no gore, uitar uzi óibo, itar uzi óibo, mogor itar uggwá bála óibo, uitar uggwá bála no óibo. No mate, uzur maze golgola goron hono foroz né? Nakot faní don foroz né? Ín hore foroz de? Gusol foroz de. Uzur maze foroz né? No. Hétolla ín sára zodi uzu banai dile ói zaibo, thík asé. Mogor ín loi zodi banai dile uzu íba ki uzu óibo? Bála uzu óibo. Te Poigambor sallallahu alaihi wasallam forman de uzu banaiye, Allar banda, abar uzure ki gori banaiye? Bála gori banaiye. Yá bála dui mani baiye né? Tin bar gori diye, matá fura samosa goijje, golgola goijje, nakot faní diye, hotá buzi faijjo né? Tin lombor maze bála uzur torika goijje, miswak gori banaiye. Ze Allar banda uzu sára miswak banai, miswak sára uzu banaibo, uzu ói zaibo, mogor bála no óibo. Miswak gori banaiye, uzu íba ki uzu óibo? Íba bála uzu óibo. Poigambor sallallahu alaihi wasallam forman de, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a." Ze hono Allar banda uzu banaiye, uzur abar ki gori banaiye? Bála gori banaiye. Poigambore kúckoborì dedde, "Kharajat khatayahu min jasadihi." Íbar córilottú bóle guná ókkol zori zori fori zaibo. Uzur fanír fore fore, subhanallah. En bafe zoribo, en bafe guná niyoli zaibo. Hatta takhruja min tahti azfarihi. E nokor cettu, yar bere kono cettu, nokor cere no cere kini kini. Here bútottu to guná zori zori fori zaibo, subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Añárar imamul aimma, imam ólor imam, imamul azam, imam ólor bútore bor imam, íba honna? Abu Hanifa rahmatullahi alai. Manúic óle uzu banaibar somot de uzur faní saiyóre hoi faitto, ite ki guná gorí aiccé de hotá gán. Uzur faní dekíle motto, ite ki guná dehá za de, zori zar gide, guná in dehá za de fanír maze. Tela íba guná goijjé de onno failiya. Allar dorbar maze dua gore de, "Allah, manúic beggún de añár nozoror maze hóraf ói zargói. Ite ki goijjé, uite ki goijjé, ite ki goijjé, beggún ot sai zargói. Maincóre bura guman gora zar, hóraf guman gora zar. Ó Allah, manúic ólor uzur fanír fuañti guná zore dewa. In ot faibare de ekkán imani takot diye, añáre bosirot diye, sókor fawar. Yián ekkán loi fela, guná in no deké fán gorí de. Somosto imandar manúic beggúnor izzot ehteramor sáte sai fariban." Subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Tóile etolla sókor guná, nakor guná, nakot faní diya, galor guná, hanor guná, átor guná, in beggún agottú de tolla, uzur maze foroz, age cehara dúa diye, beggún saf ói zaibo. Subhanallah. Te Poigambor sallallahu alaihi wasallam e forman de, "Ya ma'shara shabab, e zubokor jomaat ól, man istata'a minkumul ba'ata," tuáñra bútottu ze hone giyé hoilam dua, bouwor morana dibolla de, biya goronor fore bouwor gór duar de, bát faní hóros dibolla cókticali rakíbi, morot hine biyaggúne biya gorí félo, biya gorí félo. Faribá né biya gorí, incállah? Biya goríle hon laf? Diyan. Ekkán sók immikká ói zaiboi, dui lombor maze corom zagar hefazot táibo, sókor zená yó no óibo, bor zená yó no óibo, etolla biya gorí félo. Hotá gom gorí buijjó né? No mati. Hoó de huzur, biya goitté hoó de iri, añáttu aijja biyar thaim óiye né. Te tuáñr boc hoddúr? Hoó de 35 bosór. Aijja ki no bole? Subhanallah. Te hoóñtte óibo de. Ó, hoó de añáttu foicá hama foribo, 5 thikel morana diya foribo, bour bourottu 10 thikel loiyum, Allar maze sai roi de. Keén hoó? Eén goijjum, héen goijjum, ite iín gorér. 35 bosóijja hoiccá fua, itattu biyar buk noka lager de mani táibo. Ibar udahoron de binna sóore zodi dhañro gorí nasta háile bátor ottór maze bátor buk lage né? E háiyo ze furuc fua bútore bútore nasta solibo, oboidi babe maiyafuaindór loi somporko solibo, oboidi somporko taalluk solibo, oboidi babe nasta solibo, ítattu 35 bosór boc óileyo biyar buk no laibo. Hotá buzí faijjó né? Etolla 35 bosór boc ói bade hoó de, añáttu aijja biyar somoi niki? Añár lage bou sá forer, añí abbu tarare añár lage bou zuitte hoi niki? No matuwa. Te kiyá to thaim óiye de mane ora, thaim óile añí to hono bou zuitte no hoi. Te thaim ói bade giyé te bou zuitte no hoi. Buk kan olar ita to nasta kan hoi. Hotá buzí faijjó né? Allar zate pake zubok ólore biyar somoi óile biya goríbolla toufik dan goró. Gom gorí buijjó né? No mate. Yar fore formadde osol hotá samner gán hoiyum de yián no. Wa man lam yastati, ze zuboke niki biya goribar takot nai, biya goitte hoón jinis lage hoilam, ekkán moorana, ekkán hána fina bor hosori niri, in juraibella, in nai tattu, longa fura mikká zin fai hái fele. No mate, to, hite keén goribo? Hode hite keén goribo, hoó fare na, bor moorana doribo diri. Hode añí tuáñr maiya biya goijjum, moorana dui tiga, moorana tuáñtte 3 lak tiya diya foribo. Hola? Ente 2 lak tiya di dui tiga sóna di, ar ekta 8 lak tiya di horos sóra di, mala saba gori ar bol boli aiccé. Ham no óiye ne? Allar nobi janab Rosul asé, inor hode zuto, Iín haram. Poigambor hoódde híin no, to keén goribi? ومن لم يستطع, ze mohorana dibar takot no rakó, tor fokot foisa nai. Hotá gori buzón né? Ó, ór tiya no kuzis, tiya no kuzis, zoutuk no lois, فعليه بالصوم. Hé dóronor hoiccá fuaindolla, Allar nobi formadde, beci beci no foriya ruza rakgói. Beci beci ki? Toi no hoóde Poigambor sallallahu alaihi wasallame, ór tui tiya kuziyóre mohorana zuriyóre biya gorgói, hoiyé né? No foriya ruza rakgói, no foriya ruza raile, ettór mazé Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, فإنه له وجاء. E no foriya ruza íbaye, tor ziba átiyar asé, uá átiyar mozai hozai felaibo, moski ói zaibo goi. Hotá buzí faijjó né? Biya goille zen furus fuaindor átiyar mozi zagói. No buzó hotá? One zodi no foriya ruza dóro de óile, saradin uas táko de óile, onor ostor mozai felaibo, onor bar mikká sob no dóribo, ostor mozi zaibo. Hotá buzí faijjó né hotá? Aiblan niki? Iín hádisor hotá hoitte, añí hoitte no. Iba Buhári Córifor hádis, iba Muslim Córifor hádis. Duno hotá asé. Muttafaq alaih hoiye no. Buhári Córif ar de Muslim Córif. Duno mazé kuwate enne hádis. Hotá buzí faijjó né? Hozrote Abu Huraira rodiyallahu ta'ala anhu formadde, Imamul Ambiya, Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, ze hono musolmanor morotfua ebong maiyafua, maiyafua morotfua oboido córiyotor biruddé torikare tara ki gom ói zaiboi? Hóraf ói zaibo né, ya ki ói zagói de? Gom ói zagói de. Gom no óile ekzonore to laf táibo né? Na mate hórafe hórafor fothe zaibo né? Tara gom ói giyé de baze, teti bata mane ariyore aró hoto beci. Engori gom ói giyé de né? Keén hoó? E Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, zena goróya morotfua, zena goróni maiyafua, oboido somporko goróni morotfua de maiyafua, ze somot maze, ze somot maze zena goribo, Allar nobi formadde, nauzubillah min zalik, duni zonor iman bole córilottú bari aró matarottú uri uri táibo, zeton burai táibo, eton beimanir maze táibo, nauzubillah. Ó musolmanor zubok ókkol, maiyafuain ar de morotfuain, Allah no goró, keyamotor maze moot ói gele keén goriba hoó zai? Ei beimanir obosta maze duniyattú gele, hé, etor maze jahannamottú niyoribar hono bebosta no táibo, subhanallah. Duniyar maze nomaz no foros, iman nan asé, zakat no dos, iman nan asé, ruza no doros, iman nan asé, nomaz no foros, ruza no dile fira dile jahannamot dibo, zetún diya fore tún diba de, ui iman asé de, iyanor harone dinne din jahannamottú baire hore de bar ekkán acá asé. Mogor zette zenar obostar maze moribi, ella nicá kul nicár obostar maze moribi, sura goi suri goróya surir obostar maze moribi, Poigambor formadde beiman ói zaibo, ei beimanor obostar maze morile iman sára moribo, iman sára morile abadul abad jahannamot zola foribo. Nauzubillah min zalik. Hotá buzí faijjó né? No mato ká? Hó bái, etún mori mori, etún mosjide gótona asé. Hétun mosjide gótona laf fai. Farar nam no hoi dile onora siniba buli. Hotá buzí faijjó né? Kitabor gótona hoi tuli, farar nam no hoi. Kitabor maze soya, ó bái, ek zagar maze bole sillar zomat uggwá aiccé. Ere sillar zomat uggwá aiccé mane? Onorare hoi dil. Ene uggwá mesal hoi dil. Ek zagar maze uggwá sillar zomat aiccé. Ekkán decót iri. Dec iyanor nam bole Inniyopur. Ki nam? Inniyopur. In mani nai. Niyo mani insaf, insaf nai. Pur mani cóor, insaf sára cóor. Iyanor nam. Inniyopur mani ki sára cóor? Beinsafi cóor. Insaf nai dec iyanor mazé. Héilla, ekén ká gore? Bilki ká mare? Há? Hotá beci ton niki bái? Hádis córif uggwá hoiyí no? Abdullah ibne Masud radiyallahu anhu hádis uggwá fúinna dóro na? Ar uggwá hoi félai, fúañti fúañti honnúa? Imam Bukhari, Abu Hurairah rewayat, Bukhari, dunuwa Bukhari córif hádis, Muslim hádis, dunuwa hádis. Accá. Ela ibar sombonde ekkán gótona loiya. Hozrot Thanvi rahmatullah alaihi lekí de kitab. Ki cóor? Há? Iyanor ki nam hoó de? Inniyopur. Hé Inniyopur cóoror maze uggwá zomat aiccé. E zomator maze, onora zomate tomate hono somoi gila né? Hono hodin no za, holla beci bonbo. Ó Allah. Fordanocin ma boinaindore hoidde, onor cami zodi hono somoi zomatot no za de óile, hanor ham fulun beci, nottulla beci, hono surot gori, atot dori, fot dori, zomator maze fathai faijje de óile, moot foijjonto cántir zibon goribi buli aca gori tar. Kiya? Zomator maze 40 din ba 3 silla 4 mac foijjonto galali goille guná, bouwore maille betaille guná, poror hók háile guná, en goille guná, mondo sondo baf ma tuli gail dile guná. Ín funibo, sildila aiyore bade arite baf ma tuli gail dibo, tore falla di 10 mac di no hoibo, tore betaille maiddo no goribo, moot foijjonto cántir zibon kini faribi, ói ham fulor tiya uri zaibo. Hotá buzí faijjó né, no zane? Eé? Yián hoiyúm abbara, kissá, e jomator ekkán faida hoiyé na. Ene sillat giyé bóle manúic uggúa bái. Ene sillat zaile duizon duizon hédmotor mazé bála dito fore. Óine? Ó bazi, ere hodún ham bolazuri gorá fore de asé. Añár abbar nang Cengor Uttor Faraiya. Añárar ustad Moulana Cék Abu Ahmod sáb rahmatullah alaih tará asé de yían maze mosjid yíanot. Ar rastar lebaze fudda gottú mosjid. Mosjid yían tulori, tin gujja fara aforot dañratti. Mosjid mikká eriya. Hédmotor bargar furikká no. Moulovi sáb, añí zon, Sita furikká Moulana Solimullah sáb rahmatullah alaih. Íba añárar amir sáb. Íba ye moulovi sáb, añí moulovi sáb diye. Amir sáb kúb hoiyé fozilotor hotá. Hédmot dile Allar fai, enta enta bout hoiyé. Nolo badiyar, bar badiyar tekki. Añí jubban gori gira mari botti zate bok dojji. Moulana Solimullah sáb, huzur, tuáñra fiça hábaite mone hoó niki? Añí tuáñra ke fiça hába gore, tuáñra cánti dite bar furikká loi añí. Hotá buzí faijjó né, no zane? E, mohammod to zubok tin zon giyé zam mari ore. Etún fán waz gore de, tuáñra no buzar de. Yá añí no gela, tuáñra to harahari diya fore. Huzur, ó, yián to one bargar loi rasta farai ki mosjid mikká moto, e faijja mosjid ni añárar faijja, tuáñra biyadob thík asé niki, adob thík asé, moulovi bála dile tuáñra ere. E jamaati ke bái, ó, fiça to masi ore, adob bála de no. Hotá buzí faijjó né, no zane? To manúic duizon duizone barainte fore. E barainte fore de ze thongoni elakar maze óile, e dargua targua kini luwa fore, mohonga beci issa. Ere sakka gasor dargua siri siri háitte háitte beci duwa, in saite beci cúndor cúndor dola dola keñsa. Sakka gasor dola keñsa dargua óile fuana, targua dú bebbe. Óile, soil biyari soil óile, soil biyari soil adá fuana. Kiyá? Beci fuari soil simai zaiboi, ore foror maze hom aribo. Bec anibo. Etolla gom gori no fuaite, adde nemi hono mote era zate dole bakolla. No mate, e duro beci laibo. Te soil biyari soil bacca salibo, sakka gasor dargua óile dumaibo. Óine? Sakka gasor dargua óile, soil biyari soil óile, hédmotor maze atikka nuwa jamatot giye foijje, i kengori hosto gori bát fat diya lala dekí, sok tok bole kular sokor motoi. Duwai duwa. Ela bát háite no boicce ne. E jamator maze ki beggún Allah oli sida ne. Hada aijja hédmotot to jodi honi be hái bát kono hono bát diye de. Uto de. Dar gori kenne? Gal soli hotá hoi. Ekku bari mata mari bari. Ami cha wadden ga goro kene, hodu dus ke hotá, chokku, chokku ta baya. Ken hédmotor maze bát hába. Chokku sai hotá hoi. Ine ne, ene no bát. Ama di hente gori hono mote bát háiye no. Foitta uri bole hot dite, ek bát fat di dite, ala foitta no ucche ne. Hoito, "O Allah, añí gorom maze bát fat loi baijjai, ar loi baijjai, dargua ye time mozin añí no di baijjai, zuri trak kamba, añí to sabol bhaggo ba, añí ken ken gori fusai diye, o Allah, ino loga lali gojji, ino loga di, Allah, añí hodun oboji gori belai, ken guna gori belai, Rabbul Alamin gojji di, maf gori de, goro jari bettor maf sai, mator dori, wad dori, jibonor maze wada gori de, ar illa hotá hono din no hoiyum, subhanallah." Ken gom gori jamai? Etolla fore zane somoi efua, hono surot gori jamai re, tin sila hara faille, mari diye, very good. Hotá buzá faijjí né? Tóile baade silla jamaat uggwá hoçé giyé de? Inni furot giyé, beinsafi cóorot. Héçe duizon duizon fúañti bazar goijjé de, bazarot giyé. Sáto baade beggún zedún jinis bazarot bese, beggún ettiya 16 ser. Mula hák 16 ser, solo gusto, háñsir solo 16 ser, fuana isa mas 16 ser, goru gusto 16 ser, ilic mas 16 ser, tel, badam tel 16 ser, orit tel loile 16 ser. Hotá buzí faijjó né? Mula loileyo. Hotá bari ekdin suitar ham re. Ejja hotá hotá gí, A1 gí loiyum. A1 gí sino né? Bari kuari. Gí loiyum. Baade háñsir solo gusto loiyum. No buzó ar. Bana ora loi rainni. Era zut gori fakai. Hána hoibo thak marer. Itara jamaat ola. Hoto baze cek ki fak, beci bála óiye. Aijja hédmot moto hono no foijje. Hotá buzi falla hono. Mashallah, itara hotá arkka dile gom hédmot. Hoto ora yake mote, añí jamaat moto kessú cíki falla. Hédmot gori, itara añí cíki fari ne. Ora Allar fai biuda. Hoto cíki ka fore. Hotá buzi faijjo na hotá ne. O Allah, añára Molla Akbar Hossain sáb rahmatullah Nagpur ar kuwaiccíl de. Iba ekka fasa goitto. Háir no hoi fasa hotá. Háir, Allah taala añára beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk. Toi, ki hoidde bái? 16 ser dui kine ene cánti gori háiye. Ela hána fina hónor fore hísab goitte boiyóre hodún hóros óiye. Dinor gún din hísab nikac gori fela fore. Aijjar tarikor modde hodún hóros óiye, hailla tarikot hodún hóros óiye. Te ere hoódde Amir sáb udda sob boicce de ere, hoódde huzur aijja bazarot gile de ere ma barain dile dile. Beggún 16 ser. Inna lillah. Hoódde yián de gura gada ekku dor. Ere insaf no táibo, yián decót táile bála loi sóo sóo hailla bina zai. Tuáñra keén hoó? Hailla bina zai de gom óibo né? Toi hoódde, "Huzur, one Amir sáb buli be direct faisala di fariba niki?" Ekka mocora lo na. Doce ki hoó só na bec bake. Keén hoó tuñí táile gom óibo né zaile gom? Hoódde, "Huzur, aiccí de tuáñra hoddin táki na." Tuñí kiyá? Hoódde, "Yián bála mocora, añáttu mocora." Ó bade Amir sábe zomma de, beggún háibar lawa, inde hoiya bade, ere sí de, inde háite giyé de. Beggún hossa de, gom gom. Ta Amir sáb hoó de, "Hái, tuáñra beggúne zodi pittá táito hoór, añí yó tóile yián thík asé." Kintu táikke de asé Amir sábe no há. Dua gorí hono motté añí forannan basa, no buzó? Kitab modde asé de, "Sihhatul jismi fi qillati ta'ami." Córilor bóle sustota, córilor aramiyot hána hom hár mazé. Zeto hána hom hái faribá, córil eto bála táibo. Hotá buzá faijjó né? Háir. Ta Amir sábe no há, ítara beggún lút há. Óde zeká esar bera, ei mouka faro babi. Óite, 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 e gór yián, e dec yiánor mazé insaf nai de. Hére bóle gór, ó suror hotá hoité, beimanor hotá buzáito saidde toré. Ibá hotá kissá kiyólla hoidde? Sur goille ki no tá? Zena goille ki no tá? Nica háile ki no tá? Yián buzáibolla saidde. Ek góror mazé sur goijjé, singar diyóre sur goille. Singar diyóre sur goille debal gór, mittá debal eri. Ekkún diyóre zut gorí holla gola diyóre, er golte, emmika sap háiyóre, inti meçir tole óiyóre, tait ói giyé. Debal ekká norom táikte de buli nuwa baindí. Aijja dor gorí cokto no óiyo. Are ar zon nai, ekzon dara sur goijjé naki hozon za. Fara táibo, guen dun dun táibo, malare bóut zon táibo né, kutta anis. Nuwa óiyo bade gor, gor, gora kengori anibo, ekká debal ekká bon no óiyo né, sibi dóijje de sibi dóra. Ken boro ehón la. Allahu Akbar. Debal gorí ene dur debal bondo banai jaibe se mazé 16 kitab. Rosi diyóre baindí de tolottú tani de aini hoire abbar engori alga gorí tula foijje. Tani aini hoire. Kitabor bor foijje de. Toi Allahu Akbar. Zette loi no fare, ani no fare, te to mori giyo. Binna sore ziyada asé de fatiwa. Itara zere hakimore bisar diyo. Ode hakim sáb, añára ekkán onore bisar dito aiccí de. Ki? Ode omuk góror moidde keñsa debal gorí gór bainde, manúic more fán gorí, kono tui bisar gora gorí. No buzílam hotá, ke manúic more fán? Ode añára omuk góror moidde sur goittó gelam. E singar diyóre goittó saidde de, emmika sap háiyóre debal gorí manúic uggwá mori giyé. Itar mazé debal zodi cokto gorí bainto, manúic moitto né? Ta hamman hóraf no goijjé né? Manúic more fán ken debal bandilo, yián hísab dito aiccí de. Ó, no ki? Itara dhahati legi. Debal gór baindí tará dhahaiyé, "E, manúic more fán gorí kiyá debal gór baindós? Kuni tui? Tor debalor mazé ki foijjé? Manúic moijjé, tui kuni?" Hoóde, "Hakim sáb, añí no, ó bazi." "Tor, ken tui no? Tor gór koddur né?" Hoóde, "Añí, iín mistiri ore thiañ diba lagi. Forana, forana, omuk omuk mistiri re 40,000 thiañ di, debal tular thiañ di di. Tui tará norom gorí baindí añí ki goittám?" Hoóde, "Hon mistiri iba?" "Forana mistiri." Itara dhahati legi. Ó bazi, mistiri iba. Gór Tui kuni? Hoóde, "Bacca sáb añí no, hakim sáb añí no." Hoóde, "Añí gór ekkán no, hokkán mada loi. Ze kontrakt gorí loi, ere añár zuain fana fana yián daitto dilam, añár to arekkán asé, arekkán asé, guri guri hokka hokka sai, ere itarare gór yián daitto itarare dilam de." Ita azuri bor mistiri. Uitarare fargai di. Hoóde, "Iba honna honna hara hara diyos, kira hái de?" Aiccí. "Ei, norom gorí kiyá bainno, tola de milai no hoibo bole hor." "Ó bacca sáb añí no, to hone?" Hoóde, "Añí hoilam de fani añára ditare, e Zulai inor mazé ek balti fani dibi." Ho balti? Ite ekkore ainna duniya, duni balti hoóde gori maramari ekkore fani bed diye, Zula ekka norom óiyore, etala zomoriba hoóde gori no fuwa. Ya hosure haroiye. Ita era haikka, har dure. Ei, tore de bor mistiri hoiye bole hor, fani ek balti dibolla, dui balti kiyá diyos? Hoóde añí di de no, ari no fari fori giyé de. Hoóde ki ari kiyá no faros? Hoóde horiyar no horiyar manúic hoi no fari. Rasta baiyore háñti uggwá loi zar. Ki loi? Háñti sore de rasta bai naki ende maincé añí bai. Rasta bai no ne? To rasta bai háñti loi zar. Añí fani loi aiyír. E ratikka mikka háñti uggwá rasta ttu ami hoóde ki añár gór uzu dur aicce. Háñti añáre dóri buli sura tabe buli fani bar mela mari hoóde dur dur fara mazai. Toba ze afon mittu sudor asé ne? Añí tara fani balti sira gori dibo. Tui to háñti dóri belaibo. Ó, tor iba hoóde insaf óiye, thík asé. Háñti ola rakáitte. Ora manúic háñti sala rasta rasta, tui tar gór bana dere háñti loi giyos. Óde hakim sáb, añí ni de no. To, óde legam raái no fari de. Accident gore de gari mani ki atta kuci gore de naki raái no fare de. Gota haile diya nei, añára idde na oto. Allahu Akbar. Ó ledar ekkani, ó ledar ekkani iye, yamma de kutubar lamani, eta ko doinda kor, uruni ma diya takke. Toi. Hoóde añti ela, hoóde, añí raái no fari, añti legam, kintu asa dur diye de añti. Ke dur ka diye? Hoóde hakim sáb, haro ne haro bedi hono zane. Thengor maze haro bodu fini de zunzuni diya. Añti añí bekka sem hola mikka. Hotá buzí faijjó né no zane? Toi, hoóde sonnor sonnor maitte moto añti añti ke fal maze de, añí legam raái no fari dur diye. Ta ke nikka. Beçi bera hotó. Ize basi giyé. Insaf asé né decót? Beçire hoó de, tor zunzuni théng haru hone finte óiye. Hoó de, ki sam añí findi de no. Añí bainnare hoilam zunzuni no diyo. Ite bola zuri zunzuni hon gola dite ottu faindi na, diya niyala dite niyala no fari. Te há ken goitte ami bainna diye de, ar hosuri asé naki? Te hon bainna to mane hoto mugga bainna tui ta. Ó bái aicce, bainnare hoó de, ibar haron maze tor zunzuni dite óiye naki no dite, no dite óiye. To diyos ka? فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Beiman beiman ita zuab dine fare kessú. Ita zuab dite zot to harka diye. Ita agor theke. Hakime hoó de, itar hosuri, itar fáñci. Suraiya mojjid iyan te fáñci hádde hone. Insaf asé né? Allahu Akbar. Bainnare fáñci diyóre, hukum diyóre, zallate. Ela fáñci logiyera, bainna hodinottún, zedún bainna asé, inlara. Kiya? Fú diye, fú diye de matá gura, ói né? Namatuwa. Ere bainna diyan to, zaimar tolot to kada, sati gujja dile, kayan gura dikke na? Horar, horar loge. Ere na manci to dahá za, boli manci to dahá na za. In dahá za bainna fú dibe. Ere fáñcir mazé uggwá fán banai dewa, iba engori dile, bin maille, or gola mazé bole bin no há. Zallat ore hoó de bainnar golar mazé fáñci iyan bin no há. Ere bole gordana muta sai gotu aise. Abar jama tola. Ó mare, itara gosto nile. Asaror fore. Sáti beggún gordana, to tara fáñci soro gusto háiye de. Zallate hoó de, tuáñrare añára ki zabe dhaka. Ó, kiyólla? Ó de bainna uggwar fáñcir hukum eni, tar golar mazé fáñci bin no hánne, to entu muta sai nite óibo de ekzon tol dhaka. Ó bazi, ami sábor hotá no mani de, e musibot aicce de no, Allahu Akbar. Etolla na amiror hotá mainte óiye de. Etolla na amiror hotá mainte óiye de. Ami sáb añára foila óiye de, iyan táile gom no óibo. Eto óiye de háiyor musibot aicce, ya ken gujjo añára. Ó de, ki tara hoó de, añára amiror hotá baro honikka zani bari, añára mosjidot zai amiror waz goribo. Ya ke amiror hotá mano, aicce bole. Amir sáb hoó de, hoó de, "Innalillah." Añára fáñci dibar age gordana muta sai lagabo bole. Ó, marte tuáñra dá hoilam bole, nite zaibo, oi, deci ar mata bála no óibo. Hotá bazi tui zan bole, 12 ya 24 gonta mani bole, tera sáte dóri, fot dóri, age gojji, maf sai félai, ehón zaite bole, ehón zaimmi. Accá, thík asé. Tuáñra honikka no matiba, añár fise fise jomator sókole zikir, zikir, zikir de fikir loi nozor loi mi kera kera ki añí añí zai fariba né, honikka no mati fariba né? No matuwa. Ó de bec sóbar sóbari. Giyé. Dahái bari tar 25 zon, 30 zon. Beggún giyé ore hakimor dorbar. Hakim hoó de, "Ei, edukun í hono háiye?" Ei, añí uggwá manúic ende ki edu? Mas céc no kata rasuli. Edun káiye? Hoó de edun káiye, añí ekzon to hoilam ditara edun, tara ki mita. Aiccí. Te honikka no mati bole mana goijjé de, Amir sáb hoó de bole, "Hakim sáb, one bole uggwá manúic dahaiyo, illa illa hazolla, fáñci dibolla, óine?" Hoó de, "Ói." Te tuáñra edun káisso? Hoó de, "Yián onore buzái diya fore diri bála gorí ya." Hoó de, "Keén hoó na?" Hoó de, "Aijja hot tarík, aijja hot tarík?" Hé? 22 tarík? Sáñdor, sáñdor. Hé? 29 tarík? Noóile 30 tarík óna, zeto zaibo na. Mosola hédin, Cábanor 14 tarík fatiya gonai, Ramzanor 27 taríke fatiya gonai, Muharromor 10 tarík gonai, ei ekkán boro din hédin. Amir sábe hoó de, aijja Muharromor 10 tarík, cúkkurbar, beci boro din, añárar dórmor maze asé de, Kuran hádisor maze asé de, aijjar tarikor maze hono manúic zodi mori félle, híba bole hísab sára Allah jonnot dan goribo. Hétolla zette moribolla manúic uggwá dahaiyo, rai no fari de, ekzon rage to zam mari de muitto aiyé de. Añí ki goittam? En fozilotor dinor maze, itare kamaitto añí morim boi, ite kamaitto añí morim boi, ekzon age ekzon zam mari zam mari muitto aiyé, añí rai no fari de bazi. To hakime hoó de bole, "Yián hotá sóitto na, aijja moille jonnot diya hotá, abar dórmor maze moskari asé niki?" Thík asé, tuáñra zogói, zollator hoó de fáñci añáre do. فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Ite mara háiye, fáñci háiye, خود کشی، خود کشی پندے میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Bacca jahannamot giyói, golar maze fáñci loi, ói ze suraiya tebal fori tiyé jahannamot giyói. Tóile mot, endilla zodi surur obostár maze more de óile, zenar obostár maze more de óile, nicár obostár maze more de óile, moijjé né ya? Endilla zenar obostár maze morile tui keén goribi? Beimanir obostár maze moribi. Abadul abad tui jahannamot táa foribo, nauzubillah. Etolla poigambore formaiyé, "Ó zubokor jomaat ól, diyan jinis zurai farar dóre toratori biya gori fela. Biya gorar dóre sokor hefazot táibo, corom zagar hefazot táibo. Biya gori zodi no farar dóre, bator cokti no táile, gono gono nofoli ruza dóribi, nofoli ruza tore biyar ham dibo." Subhanallah. Buzái faijjí né? Hádis corif bála gorí buijjó né? Allar zate pake beggúnore buzíbolla toufik dan goró. Ibár